Taakkua massakkut saqqummersinneqartut katersugaasivimmi katersorneqarsimapput 1915-iminngaanniit 20 tungaanut. Naasorsiup magister Poulsenip Qeqertarsuarmiut nalunngeqisaata taamanikkut Qeqertarsuarmi najugaqartut pisiarisarsimavai Isak Danielseniminngaanniit. Titartagarpassuupput massakkut saqqummersinneqartut tassa katersat affaannaraat. Tassalu ukiorpassuit taakkua ilaqutariit paaqqisimavaat taakkua titartakkat. Titartagaannaanngillat, Iisaallu nammineq oqaluttuallaqqissuusimagami oqaluttuat nuannerluinnartut. Oqaluttuatoqqat ilaatigut nalunngereerikkagut, ilaatigullu aamma tunersuarnik tunngaveqartut aammalu arfannianik naapitsisarnermik, naapitseqqaarnermik. Tamakkua ningaavata Hinnerik Stockip ajoqiusup taamanikkut Sioqqami, Sioqqami taasaramikku kangerluk. Tassani allattortarsimavai. Allattukkallu taakkua allattaavippassuit aamma ilanngullugit tunniunneqarput. Tassa ilaqutariit taakkua Poulsenikkut sivisumut pigereersimallugit ernarata Sten Poulsenip 1981-imi Namminersornerullutik Oqartussanit tunniuppai isumaqarluni tassami imatut allappoq. Imatut nipeqartumik kalaallit massakkut namminersorneruleratta aammalu kulturitsinni pingaartitsinerput suliniarnerpullu aamma pingaartikkamiuk taanna pillugu isumaqalersimalluni taakkua katersat naleqaqisut ullutsinnut uagutsinnut tunniuttariaqalersimallugit. Tassalu taamaasiorsimavoq. Tassa uani titartaasua takusinnaavarput tassa Iisaaq aajuna naasorsioqarfiup silataani tassa artistassiuun assilisimagaa Poulsenip. Taavali inuusunneruallarami aana assinga. Taava nunaqarfia aana Sioqqami taamani taaneqartartoq. Tassalu aajuna uani takusinnaavarput ilaquttanit ilagalugu assilisissimasoq. Taava aajuna titartagaq aamma Sten Poulsenip, naagga. Naasorsioq Poulsenip titartarneqarsimanera aajuna uani takussutissaatsiarpoq. Soorunami assorpassuinik peqaraluarput kisianni taanna nuannarinermik assiliartaliussimavarput. Johannes Niels Christian Isak Danielsen. Inuusoq 5. februar 1870 Sioqqami, maannakkut taaneqartartoq Kangerluk. Toqusoq 19. juli 1920 Kangerlummi Diskofjord. Piniartoq, oqaluttuartartoq titartaasartorlu. Isak Jakob Danielsenilu illoriipput angutaat qatanngutigiillutik. Isak oqaluttuallaqqissuusimavoq eqqaamallaqqissuugami. Oqaluttuarsiani, oqalualaarsianilu puiguikkiuttarsimallugit. Isaap illuata Jakob Danielsenip titartagaasa atuakkiarineqarnerat 1967-imi saqqummerpoq. Jakob inuunermi nalaani inuusaaseq pissutsillu sammineruai. Isaap titartagai sammilersinnagit illuata Jakob Danielsenip assilialianik takutitsilaariarta oqaluttuartai ilanngullugit. Unnutsaami seqinnarimmi qitittut, Qeqertarsuarmi aasami unnuami. Aasallaraangat oqartarpugut nunat tungujortittut. Tassa angalanissat nuannersut nalliuffiat. Ullut meeqqat utoqqarsuillu ilaasarfii seqineq kiassuaq. Pisassaqarpoq inuuniarnerlu oqeqaaq. Sussa innaratik qitikkumallersarput. Inuusuit amerlavallaanngilagut kisianni qitinnissamut naammalluta. Aajuku arnat kaavittut angutitaat qeqqiinnarlutik isiginnaarput arnartatit kaavitsillugit. Aajuku angutit kaavittut piniarujulluinnaqaat. Niviarsiap saamerliup assani pattallugit akuttoqatigiissaarivoq. Nuna qitiffiusarsimaqisoq ersippoq meqquerulluinnarsimalluni. Uani qitittut kaavittorsuupput, qilaassartuat sapinngisannguaminik akulikisuaniaraluarpoq. Taamani qilaat atorneqartarpoq, maanna nutsugiartoqaannartarpoq, taannami aamma ajorpallaanngilaq. Isaap oqaluttuarpassui piniartuullunilu ajoqimit Henrik Storchimit Isaap qatanngutaanik Susannemik nuliaqartumik allattorneqarsimapput. Oqaluttuani taakkunani pisimasut pingaarnersaat Isaap torrallallugit titartartarsimavai, katillugit titartakkat 132 qalipaasersorlugit. Suliani inerlugillu naasorsiumut ilisimatuumut Morten P. Poulsenimut 1916-imiit 18-imut tunniuttarsimavai. Titartagaasa amerlanersaat Porselip akilertarsimavai, ikittunnguit Hendriup Iisaallu imminut tunisutai kisiisa pinnagit. Iisaap oqaluttuai assigiinngitsorpassuupput. Pingaarnerullugit oqaluttuarisarsimavai nunaqarfigisamik eqqaaneersut oqaluttuatoqqat. Aammali Kalaallit Nunaata sinnerani oqaluttuat ilisimaneqartut allaanerulaartunngorlugit oqaluttuarisarsimallugit. Aamma oqaluttuarisaani ilaapput taavanimiut arfannianik nunat allamiunik naapitsisarneri aaqqiagiinngissutigisagaallu. Immikkoortut ataasiakkaat upperisapalaanut aamma tunngasuupput. Maanna nunaqqataata kangerlummiup Nuummiunngorsimasup Kaapa Kristiansenip oqaluttuatoqqanik atuffatissuatigut Iisaap assilialiaanik isiginnaartillattaalluta. Nukarissuit. Kujataamioq avannaanut nuussimavoq, Qasigiannguanunngooq, nulii erniilu nukangasut marluk ilagalugit. Pinneqarissorsuummat avannaamiut singallugu toqussimavaat, qialuartaanullu uiggiullugu kalillugit tikiutileraat. Erneri kujammut uteramik pissassariarlutik Qasigiannguit avataani qeqertanut nuussimapput. Qasigiannguarmiut aliupaat qimussimik tikeraarmatik uia toquppaat qimmiinillu Qasigianngualiarlutik angutitaat ataatagigaluaminnut akiunitigalugit toqorarlugit. Kujammukarlutik nukaata nulii toqummat suilaarsaatigalugu pullavimmut pulapput aavarniarlutik. Nukarsuata amaruaqqat suilaaqqutigalugit toqorarpai. Angajoqqaalu takkummata tulleriisillugit aamma paallugit toquttarlugit. Puiaq. Puiarooq timmut pisuttuarluni inuillivoq, tunersuarnullu pilluni marlunnillu nuliaqalerpoq. Ukiakkut naasunik ulannerusanik allanillu katersuillutik tatsimut eqqarmatigit nassuiaanneqarpoq taakkuku ukiukkut tatsimi puisinngoraangata inuulluutigisaramikkik. Tunersuit ilinniartimmanni puiaq nippaqataavoq, allusiorpoq, kingornalugooq pingajussilluni. Puiap nuliani sinerissamut takornarniartikkai. Umiaq ersermata, tatamilermata aappaa kamiatigut noqikkaluarlugu, kamillartoorutigalugu timmut qimaasoorutigaa. Aappaaligooq umiat tikiummata ikivaat kujammullu nassarlugu. Nangiaqaarooq qimaaniaannaramilu nakkutiginaqaluni. Taamaallutinngooq qeqertami Kangaatsiaap avannannguani toqusoorutigaat iliverlugulu. Taamaattuminngooq qeqertaq taanna ateqalerpoq Iliversualik. Ikersaq. Ikersarooq pinersarissorsuaq nunaqqataasa sinngangilerlugu paatimik kallui savittalerlugit qialugaarsimasoq tikikkamikku qajaa pilappaat inuartaarniarlugu. Paanngarluni qimappai naak qaanni immattorsuugaluartoq. Ikersat toqutseriarluni inersartillugit sissamut majorassaalersorlu erninngua isigisoorlugu ilaata naalillugu inuartaraa, uffagooq erninngua anaanaqanngitsoq. Ikersap ernera naammak ernersianngorpoq. Angutisiaata illusarnermut sungiusarpaa, tassa ujaqqanik millornermut illusaaserluni. Piniagassallugu tamaasa illusaammik pisarisalerpai. Taamaallutik umiat qaannallu aggilerput. Naammamminngooq toqutsiartortut. Illusaamminik ujaqqanik inuit niaquisut angitigisumik milluuserluni umiat inuillu tamaasa nunguppai. Qaannat marluk kisiisa pinnagit immaqagooq tikisaminnut najunaartussiaralugit. Akilinniliartut. Angakkorsuaq erneqarluni aamma angakkunngorsaakkaminik. Inaarutissaanik nikallungasalermat angutaata iliuutoqqamik pissarsissuppaa. Angussuani akilinermut ilimmarluni aallartaraluarmat utertarlunili ernersuata anguniagartik angoqqaarpaa. Toornilluni akilinermiut pulaakkani kaattorsuit iluliarteqai aserorfigiteqai marluk kisiisa pinnagit. Toqutaasa amiakkuat quertilissuaq ilimmarluni nunaminnut tikiuttoq ipeqqaq orsuit misullugit ikumatillugit mitsinnaveersaarlugu utoqqatsivigeriarlugu akilinermut utertippaat. Kitsissorsuarmiut. Kitsissorsuarmiunngooq erneri qajartuumasorsuit arlaanni qamallutik puiseqanngeqimmat angussua isumaliulerpoq arlaannik qajaqarsimassasoq. Aarimmi avatiminniit malersortilerput. Qajariarsuit anguaat sikutarsuup qaani akersuutilerlutik aapparsuaq toquppaat aappaalu qajariarsertillugu. Timmut ingerlatillutik qajarissap serrammatik putsiliussaapput tammarlutillu avunga sikuiuttumik pillutik. Illut tikisatik akunnattuungasunnguamik ornilerpaat perlileramik qilalerlutillu. Pissartaasa unammeqattaarpaat pakassummillutik arpaliullutillu ajugaapput. Tassalu aamma arpannermut pissartaat ajorsarmat kaporlugu toqukkaat. Suuaratillu nunaminnut uterput. Orlavaatsoq. Orlavaatsoq-una toornassarsiorluni aallarpoq. Ingerlaniarluni takulerpaa inussuaq pamiulik nassulik innermillu anersaartortoq. Ersittaallugu qimaagami nalulluni qeqertannguamut pioq. Qeqertamiilersoq timaani suaarpaa: Orlavaattupalaarsuaq toornassarsioqqikkaluaruni tassaqali tusarneqassava. Inussuaq tunummut aallarmat peqqissimilerluni malillugu aallaannarpoq. Malikkamiuk angullugulu siornanut naakkiuppoq. Naakkiukkaluaraangat qiviarnagulu qulaallugu allortaraaq. Piusaaraluaramigooq tusaanngimmani ajornaqimmat angerlaannarpoq kingornalu toornassarsioraluarminani. Orlavaatsoq toornassarsiorluni inussuarmut pamiulimmut nassulimmut innermillu anersaartortumut tatamittoq. Tatamilluni tatsimut avalappoq kingornalugooq toornassarsioqqikkaluarminani. Attup nunarsuani ukiisartut. Arnarooq akiliminnut sikukkut pajulluni anorersualiussaalluni saavitaavoq. Iluliarsuarmut annappoq illuikkiorluilu tassalu taquaqarani. Kingorna anguterpaat tikikkamigit attoqqaarinnittut nulianngorpoq. Sikuartorsuanngortoq qialugarsuit qernertat atiminni puiartut isigigaluarlugit susinnaanagillu. Angut saavitaasimalluni sikutami illuikkiorluni annanniartoq. Tipigami nunaqarfimmit taanna arnaq qangarsuummat uisaasoq utoqqarsuanngorsimasoq naapippaa. Uisaasoq illamut allamut iserami pissartaata inuartariniaraani ajugaaffigaa. Ukiut arlallit qaangiuttut nunaminut attup nunarsuanut uterami apuussimavoq qajanngoorsoruleraanni. Iliarsunnguit igitat. Iliarsunnguit marluk Aleqarik illoqataata imaanut igimmagit Qimmersiup annaappai Sikutamilu Saatsersup angutip meeraattup nassaarai umiamillu aallugit meerarsiartaaralugit. Angutit ilaata kamattup Aleqarinnguit imaanut igikkiartorai Qimmersiup malikkai. Piniartorsiup meeraattup Sikutami Saatsersut nassaarai. Piniartorsiup perlalersut marluk mattannik iseqqissullugit nerlerpai. Iliarsunnguit Qimmersuarlu umiamik aallugit tikiuppaat. Qialukarajuttoq. Qialukarajuttorooq nuliaqarluni erneqarlunilu. Nunaqqataasa singallugu taamaalluni qialugarmat toquppaat. Qialugartaanullu kinguleqqiullugu angerlamut apuullugu. Tualeramik nulia imaanut ingeqqullugu anguigartorlugu toquppaat. Erninnguaq timmut qimaavoq, nunap timaani qaneqqortujaqi naapippaa. Nunaqqataasa eqiisigut nutsertarlugu mittatigisarlugu qaneqqortusisissimagaat. Pissassariarlutik akiniarnialerput pingajoraanngooq sallukujunnguaq. Tikisatik pineqartarnermisut nunguppaat. Qialugarajuttoq singallugu toqoriarlugu qialugartaanut kinguleqqiullugu tulaatileraat. Nulia anguigartorlugu imaani toqukkaat erninnguaq timmut qimaasoq. Qaneqqortujaqip imminik qaneqqortusisimasut eqii siutaat tikillugit qupivai. Tunuani sallukujunnguaq paannittoq. Mattuk. Mattunngooq Isunnguarmiut Qeqertarsuup avannamut nuuani. Illunngooq marluinnaapput. Qiilaruttoraminngooq tuttunik arpalluni ungorisuusarpoq. Ilaanni pisaqamatittarlugit. Sikullaraanngooq Alluttormiut anguterpaat Isunnguarmiunut arsamik unammiartortartorsuupput. Sikusimalersoq Alluttormiut unammiaqqusimmata Isunnguarmiut iliarsuttannguat nunaqqatimi nikanginiaraanni Mattuk ilagalugu arsippoq. Arsalersinnatik Alluttormiut nakuartaani quanik nerersuaqqaarput. Arsarisarpaanngooq kangiata natsillassua sioqqanik marrarnillu imalik. Arsaatileqaat akeqqami Alluttup isunnguata akornanni Alluttormiut Alluttunut ajunniartussaallutik Isunnguarmiullu isunnguanut. Isunnguarmiunngooq marluinnaapput makkualu akeqqat. Akeqqatik appakaramikkit Isunnguarmiup taanna taama ilimaginagu Iliarsunnguup ilimi angummani arsaq milorujuppaa. Iliarsunnguup arsaq saamimminik unermillugu isunnguanut ajuukkiartorpoq. Mattuunngooq suaarpaa illuminut igalaakkut ilummut ajuuteqqullugu. Taamagooq ilimaginagu isunnguarmiut Iliarsummut tupigusuuteqaat. Kingornagooq Alluttormiut arsamik unammilleqqinngillat. Igumarasussuk. Igumarassussunngooq ukiisarpoq nunaqqateqarani Aleqarsuani Ikkaminaami atilik kisiat illoqatigalugu. Taamaalluni anguterpaat arnartatuaat Assarnaaq nuliartaaraa. Nuliartaavata Igumarasussuk Igumarasussummut aallalerami Aqqaluannguani ilagaa. Nunaqarfiarnialerlutik Igumarassussuup Aqqaluannguaq toquppaa neriniarlugu. Kingornatigut Aleqarsua qisuttaqatigalugu toqukkamiuk aamma neritippaa. Nerinngitsoortussaajunnaarmani nulia qimaanialerpoq. Uersuani qajartorluni aallarmat qimaalluni qisussuaq siumoramiuk serrallugu puuliuppaa. Naninngitsooraani aallaqqikkami terianniap sisianut pulavoq, tassalu terianniat ukeeqatigalugit. Aasarmat qatanngutini aavarsimasut naammattooramigit angerlaqatigai. Angerlarsimalerlutik Igumarasussuk umiamik tissiataarluni saaqqutilermat sakiatsiarsuisa tikeraarsarpaat. Tikimmat toqussinnarlugu timaa aggoriarlugu sumut tamaanga eqqarpaat. Imaallaanngooq umiata usersui ilanngullugit Assarnaap piinnarpai. Igumarassussuup nuliata Assarnaap Igumarassussuup najaa Ikkaminaat nakkutigaluni malersukujuinnarmani innakkut ajaqaa. Ikkaminaat nakkareerluni naqqilillartoq nangeriarlugu nammaataanik qilertaasigut uniarlugu Assarnaap angerlaappaa Igumarasussummullu nerisillugu. Assarnaaq qimaalluni orpiminersuaq serrallugu pulaffigalugu toqqorfigaa. Tumaa tassunga killeqarmata Igumarasussuup ersukkiunniaraluaramiuk artoramiuk qimaannarpaa. Kingorna Assarnaaq terianniap sisianni ukeeqatigai. Assarnaaq nunaminut qatanngumminut utersimalersoq Igumarasussuk umiaminik ingerlaarluni avaqqutilersoq pisarnermissut nioqquaat. Qiasorsuuvoq ilanigooq nungummata. Igumarasussuk isersimalersoq Assarnaap qatanngussuisa paaleraa Assarnaap toqqorsimaffimminnik anillalluni Igumarasussuk toquppaa issussui nusullarlugit. Imaallaanngooq umiaa usersuilu pivaat. Nangiarsaagaq. Nukappiaraq Iliarsoq ammasisunut qumiigalluni illuanik timmissani aava atinagu. Angutip ilaata singernerusut tigoriarlugu imaanut misuttaallugu nangiarsaarpaa aani suppummagu timmut miloriuppaa oqarlunilu taama peqisunngerpoq. Kingorna nangiarsarikkap nakuarsuaq qaarsunnguujuk tikeraarlugu ajugaaffigaa. Nangiarsaagaq utoqqaat ilaata nangiarsaaraa. Inersimalerluni nangiarsaartini akiniaraa. Nangiarsaakkap qaarsunnguujuk paagaa. Paasarsuani ajorsarteqattaaqaa, qaarsunnguujunngooq ajorsarami qunguilalluni nangiarsaaraq ukuninnga akilerpaa: Avataq, Aleq, unaallu tamarmik nutaarsuit.